Hey, hey, my country people, tori don wear agbada for inside buluku. Hey, hey, make una come hear matter don jam matter as one of our popular Nollywood veteran actor, Tony Umez, e don come out, come give water, water. Hey, hey, the one wey e give, this one wey e carry come give Yul Edochie in celebration of their 23 marriage anniversary today. Hey, wait, make una come hear o. Yul Edochie no go fit bear this heat. Like, everybody really dey see the nyama nyama wey e dey showcase on social media every day. Hey, hey, the way Baba God take use May Edochie bless Yul Edochie life before e jump gidigidi like this. They say na wahala for man wey e run leave future wife. E begin dey run jump follow the woman wey e see for dream. E shock una abi? Hey, hey, make una come see another tori don wear agbada for social media o. As the matter dey hot gedegede like this, make una come see the way our online in-laws dey drag Yul Edochie on top this post on inside social media. Hey, hey, Yul Edochie no see where carry face. E no see where carry eyes face because the matter dey hot. And as e dey hot like this, una know how e take dey roll now. Make una know how e take dey roll now. Make una come see how Tony Umez, this actor, wey e be say this one na real old tele tele. The time wey all this one start to dey act, in fact, Yul Edochie still dey use e John Thomas dey run for street from one class to another. For example, hey, hey, when e be say this man shook mouth for this matter, una go know say area don scatter. In fact, Judy Austin sef roar say, ah, ah, all these people, they don't want accept me. No, darling, no one. Not even a goat wey e dey Nollywood. Anybody wey dey support you, just mind in your mind say, no be love dem love you. Because of dem need role, people like our pastor Eucharia Anunobi, who once upon a time dey speak the truth in the gospel truth. Because of the role wey she wan act for inside movie like this, e begin dey yarn pata for social media. E begin dey bless two marriages. E begin dey bless Yul Edochie and Judy Austin begin dey proclaim all the prayer wey she no fit pray for herself o. Wahala for who never fit pray for herself. E go dey pray for another person. Oya na, make we all dive in without taking much of your time. Una know say when matter come like this, as e dey hot, na so the boss lady dey bring am. And if I no come greet una before me I throw away this Iyolake matter, wetin una get come gain na? When the matter dey hot gedegede, Yul Edochie don dey cry for inside comment section as our water water families dey give am the water water wey e, as our water water family for inside the Gbas Junction, all of them dey give am the heavy gbas gbos, and una know say when they don hold shovel, who carry, who gonna carry am? Hey, hey, they dey want tear e head. E no get where to face. E don dey regret how e take enter Judy Austin, or na Judy Austin come enter e whole life when everything turn upside down come jabaru. Make me I first throway salute before I come tell una the slap, hey, hey, wey Oga Tony Umez come give to Yul Edochie, and he wrote, Umez, who recently celebrated his 56 years old on August 23rd, the veteran Nollywood actor had fully appreciated his wife for the great impact she has played in his life. Sharing photo of his birthday shot on his social media, the actor Tony Umez, who has been married for 23 years now, acknowledged his wife for investing in him and emphasized how the investment has molded him into who he is today. E never finish o, my country people. And he continued, the veteran actor appreciated his wife for the great things he has done in his life. For the finish there, oh, hey, hey. He still continue. The veteran actor fully appreciated his wife for the calmness, prayer, love, loyalty, respect, encouragement that brings him this far. I know many of my colleagues who got married the same year I got married. Many have been separated, many divorced, and many battling for love to be strong again. I pray for God in this our marriage to keep in celebrating this our 23 years anniversary. According to him, Tony Umez prayed for their union to wax stronger. E don come let us know say many of our celebrities, many people dey when dem marry, the time when e marry, oh, twege, twege, many don jabroto comot for inside junction. While many for inside, dem don scatter, finish patapata. And the one wey dey come concern Yul Edochie for inside so, e say, and many are battling for love to strong again. Hey, this one tear Yul Edochie head. Make e enter commenters association. Our commenters, when e dey enter class, when e know book, una know say every time I dey tell una some for inside this our violence headquarter, people when e dey there, hey, the kind slap wey some dey hold for hand, dem dey raise hand before dem dey write comment. Make we enter the first commenter. E say, "Congratulations to your wife for you to really acknowledge and appreciate her this much. Not people like Yul Edochie." Now another one again come say, "Imagine a man appreciating 23 years of marriage, while Yul Edochie, 18 years of marriage, was having 12 years outside his marriage. May God not forgive you, Yul Edochie, for all you've done to May Edochie. Instead of you to appreciate her for her love and loyalty, you took everything to Judy Austin. God is watching." Hey, na wow, Yul Edochie. Now you fit do this one to our May. Just dey watch. Baba God no dey sleep. Now another one again come say, "At Yul Edochie, why are you so cruel? Why can't you watch your mates who are really blessed in their union? Imagine a man coming out publicly appreciating the wife. The wife must really be a good woman for him to tell the world that he has been an impact, supporter, prayerful woman, which all these qualities May let us know she has the same qualities, but Yul Edochie never respected or to acknowledge her." Make I read the last one because una know say commenters dey many water water too much oh. Hey, hey. Why another one come say, "Judy Austin, let's see how you have took your time in scattering this beautiful union. How you and Yul Edochie are going to celebrate 10 years, not even 23 years." Ekwensu. Hey, hey. Oh, twege, twege. Yul Edochie, like guys, we all really know say the time when May Edochie, our Queen May, supposed to relax, come dey enjoy. Na that time Judy Austin take come and say na now he arrive. The time when May Edochie dey do fasting and prayer for things to work out, the time when she dey take all her time, her effort, her supportive, when dey use her own support, dey support this man. E no dey there oh. Oh, twege, twege. Make una come see one video when e be say Judy Austin come carry come out. E respond to this very post of yesterday say na woman wey dey support man, na im man dey marry. I was like, ah, ah. You wan tell us now say our own royal beautiful Queen May for all these years was not supportive, na im Yul become what he is today? So you wan come let us know say na you na im be the supporting system wey Yul Edochie get for inside the matter? Make we all no dey take time dey rush, because Baba God, I first tell una the other day say God just dey take im time to settle with our May Edochie, make she for come out as the best, in as much as Yul Edochie no recognize her today. Hey, hey, when we go see Yul Edochie dey cry, e go dey shock una, my country people. Una sef go dey imagine say show na how e take dey play. Na this one be the update wey e dey today. Wetin una get to talk? As e be say Judy Austin come let us know say May Edochie was never a supporting system to Yul Edochie after the post of Tony Umeso Yul Edochie, when e be say after e tag am, e post am Oviere for im own marriage congratulation for their 23 years marital blessings, 23 years anniversary. My country people, no be moi moi o. Make una go help me tell Judy Austin, no be moi moi. Na so Judy Austin, this Olosho baby mama, don jump come out like frog when e jump for inside water, begin come dey yarn opata. I no wan take much of una time. Make me I leave una, make una come hear the water water when e dey come out for inside Judy Austin gutter when she call her mouth. Make una leave una opinion. Hear your opinion based on how you take reason the matter. Is this man really wrong or make I leave una? Make una watch this short clip of this Olosho Judy Austin when e come scatter our beautiful 18 years of marital blessings wey God give our Queen May Edochie, when e dey rant for social media so say na she come be the Oduga. Make una leave una opinion. Hear your opinion based on how you take reason the matter and wetin Tony Ume talk, whether e wrong, wetin e happen for inside the gbas gbos. Make una let una opinion count. Keep rolling this video by sharing. Thank you all for watching. I remain your humble and loyal girl, Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. Keep supporting your girl by sharing this video and let it go wide. See you all on our next video and stay tuned. Bye bye. Understand that a man wants a woman who encourages him without nagging him. He wants a woman who believes in his dreams, even though she know he can't do it. Your man come home talking about he done quit his good ass job at the post office 'cause he wanna be an astronaut. Don't say shit, just pull out your sewing machine and make him an astronaut outfit 'cause you believe in him. Mix him up some Tang, slice him up some cheese, tell him, "Get up, you're gonna be late for the moon." Push him out the door, tell him, "Call me when you get a break on the moon." Now, you know you wanna laugh, but don't ever laugh in your man's face 'cause you're gonna break his spirit. But wait for him to get in the car, go get your cell phone, call your girlfriend and go, "Bitch, let me tell you what he said he wanted to be today, girl."